Donc aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo. Donc alors on va faire... C'est notre première chaîne qui s'appelle Créa Action. Et donc on va faire notre premier slime, c'est gel douche et sel. Et après on essayera gel douche, Shampoing et et sel. sel. Alors maintenant, On va mettre le gel douche. le shampoing de côté et dans l'assiette on va mettre un tout petit peu de gel douche. C'est pour... c'est un test. Voilà, c'est un slime. Ça suffit, ça suffit, ça suffit. J'en ai mis beaucoup trop. Oui. Donc maintenant on va mélanger. Comme vous avez vu, là il est déjà un peu gel quoi. Oui, c'est pour ça que ça s'appelle gel douche aussi. Je pense. Tu mélanges juste un tout petit peu. Donc là, Comme vous avez regardez. vu, là. Maintenant on rajoute Un- du sel. Voilà. Ça commence un peu à se décoller des bords, mais ça, je pense pas que ça va marcher parce que Regardez, ce n'est dans pas des un autres slime. vidéos, ce n'est pas vrai, ils vous arnaquent. Voilà. Comme vous avez vu, là ça marche pas. On peut pas jouer avec la main, Eva. Regardez. Là c'est, C'est pas tellement bien. Regardez. ça Oh, glisse le entre bébé. les doigts. On ne peut même pas le prendre sur les mains. Mais oui, Regardez. non, c'est dégueulasse. Oui. C'est un test, ben, ne le faites pas. Cachez Ouais. pas votre gel douche. Ne mettez pas de colorant là-dedans parce que vous gâchez du colorant pour rien. Faut mieux utiliser pour des slimes qui marchent. Fonctionne. Maintenant, on va faire le deuxième. Donc, Alors là, on va faire gel douche, shampoing et sel, comme vous savez. ouais. Alors, ben là, c'est le truc d'avant, c'est la cuillère Voilà. d'avant et du coup, c'est aussi le gel douche d'avant. Ben, C'est vraiment dégueulasse. j'enlève. Bref, de toute façon, on va remettre du gel douche. N'essayez surtout pas hein, celui-là parce Oui. qu'il est... Il ne marche pas du tout. Voilà. Donc maintenant, on va essayer gel douche, shampoing et sel. Maintenant, je vais prendre un peu de gel douche. Mais surtout, n'en mettez pas beaucoup parce que ça ne marche pas très bien. Mais si vous voulez un truc un peu gélatineux, ben, Non. qui glisse un peu au doigt, ben, je sais pas. Ouais, mais ça va beaucoup. Mais il colle beaucoup. On met un tout petit peu de mixa, bébé. Voilà. Et maintenant, on mélange. Maintenant, on mélange les deux. Comme vous voyez, ben, c'est un peu gélatineux. C'est jaune. Mais ça ne fait Ça pas sent encore un trop bon. slime. Ouais, ça sent trop bon. On a utilisé du mix à bébé. Maintenant, on rajoute un tout petit peu. Donc là, de c'est sel. un peu moins gélatineux, je trouve. Je sais pas comment vous voyez dans la caméra, mais par contre, là, la couleur, elle est très bien. Elle est très pétante. Ouais. Là, c'est un peu clair. Là, vous voyez, c'est pas un jaune. Mais chez nous, c'est un bon jaune. Et donc, comme vous voyez, ça ne marche pas. Attends, on va toucher. Peut-être avec un tout petit peu plus de sel, mais ça m'étonnerait. Ouais. Un tout petit peu, ça commence un peu à se former, mais ce n'est pas Non. un slime. N'essayez pas surtout, regardez, ça vous colle. C'est bon, t'as pas besoin de salir tes mains. Bon, là, ça colle. Hein. Ouais. N'essayez pas. Les slimes Merci. qu'on vous a montré là. Alors, les deux slimes, Voilà. ne marchent pas. Celui-là est transparent, celui-là est un peu plus gélatineux, je trouve. Ouais, il colle pas celui-là, mais... Il colle moins. Ça fait pas du slime, quoi. Et lui, il fait pas du tout du slime. Lui, c'est juste collant. Voilà. Merci de regarder notre vidéo. N'oubliez pas de nous laisser un pouce bleu et de vous abonner à notre chaîne Créa Action. Merci. Au revoir. Au revoir.